abusia me ma akwa mra power extra dwumadi so se ne da ye no ne trend wo social media nko na yetutu ne sere ne abasa de ebesom enu a awonwansem bi esi wo kaso a odwen ho up to now won ti ase asem ben abusia na wo se wedding bi ekoso nra na nukrem no omo ye engagement no Saturday ntina oba na nim se aja ewi engagement de nyame adoma the next day which is Sunday no which was nra no ye the wedding no kwahye so na busia aka 10 minutes to the wedding ana bema no ba se minya enware obi adan a obi atia ne na so se ne yire no afa na chi oba na cheat nti for the punishment for cheating no wa cancel wedding no 10 minutes to the wedding obusia yen che ho no yenko ni nko tie nsem ni mu yie pa ye ho na opere da kwe ma akwa abade bo gazim no so waba no na wabo dam no ya yiro paso owuro no hu nyina gu kwan no ho a send sitie ebi keka se ada no mu twa movie anasesen yo meda se papa no kwasem enya ade a eye tini ana movie be ena yetwa na some way eti wo ka so a endrada emra na abobe se donko 1 pm eye kwasi ada no na me twa foni dia chete fo mo munim ka so apa no se ufrin kran fam na obepie mu e wo ka so a ye wo junction ya ye friend bojo ase road junction no to bojo ase road junction wonya traffic light now do ni chemu bojo ase a ye wo lucky tv dan nim wa sa ka kan wa nim wa na sa temu we esi ya akwa ye ayo ko se papa ni na no se okunu oyi atme asese wo mo wedding an remu kampo exercise wo engagement wo mo adikan ye memno ba no de tin ye kwati ada na ye wedding na kasa ba so na ya bia bitiafo atanu nyina atme atrase ama sofo ne bia me o mo ba ne ade nyina ya kadwa akabe tesimadu ama wedding na baso no na bema na 13 time awale no wanya wale na ate ya bema asema wa pa no se obi atia na nsa na yere akwa akoba jaman enti na ta samno aka ya na aka se bi krapa abusiafo ne won so nyina wo ba mane ama nta answer na watu ka na mo no andam so ama oba ya isi aye ka no TV so dia after the mua meka no se wabada mo anexa sabe bru se de nyado me no ka sai abusia for ke ba bi de na afa ju bi fire no kre asemo atu waka so a yo so di patire ti na se ndi card man ene manfo a maba Facebook so angel 102.9 ya mo tre bi busa sa mo nya so say movie no yen sam twa ni gya ho a eya asem kan ti ewura no a wa hye ne gon fita ne ho fe pa ya wada from na be man no so eye groom no ene na fofo best man fo ni ade obi apam suit a wo mu ya komedi be di asaba na ba yi nyina no eya asem wasi kan ya che so ba no ye nya no ngoro no ho wa fa ni tri kwan ko hede lord ko hwehwade na na papa ni da ko e wo hwa be man no groom no ne na fofo ni bi asa ne na fofo ni bi so abu afu be man so masa fana sa kwa wana sa nya ade yes no pattern ne na fofo na ka wo mo hono nka ya bia wa bo mama ne kra nka o mutu ni fo etnetne no kaka nanso empotumu na o take sa decision no ntina ka me ayete animguatie yaba wo mo mu di na chi na nda ya ka wo mo ntina o mo bo mo ho ma den se o mo ne data kananka na decision wa take no ko ba reverse na we de na nya koso enso mo ka bia nya bia o tie wo mo a oba no so ase ne wedding gown a o di mini wo fam so ya no ho ye ye o so be ba imu a no akete na to fam na te ne akoto no nya ho ne katam kra ndatie na e de abre abusuan ni nyina emare de akamo pa am se
wamudo mo ahye waba no hyi mu ahu se na ne yanti Facebook si sei opani da ko e ma ne bi kwa sase e bo informant no omu e bru nua ama tio amati Jennifer atakra de wase chese na mintia de pakro akoyi fila no kwa se waba na ko badwaman kra anase wako chiti last go ba mani ona go ba mani wo de ka miemie wede no na kaka se bia wo yire waba no kra no wasa kwa the ex ho ana waba no kra tu waba no for se wa ware de adane wo ye no so ho ya se se a hwe enti na de kra no chire mu maye hu se no ma kwa so ndem ho akoya aware no wedding na wie ekwan so na be ma ne be ja no ana safi na ma koya engagement na wie kwasi ada eno because of Obani gusu ekura ne flower. Wadi kaka wase engagement kwa do ma wie ne. Omo ye ne memenda. Enti no makoya wedding na wie ko fie kwan so ana. Anasa sorry dan na fe na omo ko kwan so. E na be ma de be hia om ka chen se ekwan finfin yan ha ho enkodu aso nda em ho. Eyi subu of Elizabeth Gates wase amanfo bi kwankwansa do. Ghana fo bi pekasa. Wa twempna kura e fa ho be. Koka me yama wa mo we e fa ho be. Mami bu open ansana. E do open ansana be ko na ama brako bu chan se. Next say engagement ni ya wie bibia. Yo, meda se papa no kwasem engagement de ya bia o ma wie bibia me mene da no. Na kwasi ada no na aka be se madu. Ama oba no ne be ma no adu wedding ground to ho. Emra asore akoso bibia ya na so se wo mu wura ho. Ena sa asem we madu sa ne ba so no. Ena issue we esi ya. Situation na aye masa nti wedding ne de amasokra ande na chese no kwese be ma no enya fila no ene oye din se me punish big time ofa but we ofa because na ko kwaso wote e no akotwa bibia mu ni wateta no amata aye wedding enter na ayi ofa re di ababa we yes e bi afa ni tiri mafa won hwe ye ko betime de ne ho bone enti se life in your life so apani da so apani se sia no waba no what etem kakra wa wai omo be guide no ene be yi ya counselor adin kwa bejimen se se sia de no kwasem nya waba ni hia ye psychologist ene counselor ni ade nti ano na busiapo eguso a ya titire na shedem den se opie pa ha ebe bone enti omu guso mo counsel no kakra na psychiatrist so atime aka no kakra ansana ya hu ni atebia no kwa ko ibe ni ti ade shedem ayalo la kono pa na wejam ene apani da se pa na sele sakwa na na Facebook for man and patch up ana fa eso bia bufu afa ba bia mother spread dwa no afa eso ba bia bufu amba mali nyina bufu abna ponsa bufu Elizabeth Gates bufu just ayi bufu Linda Dead nyina bufu just ayi ya bufu Josephine mema ne be so kra but ayi die ho yaw pa set en bodu asi ya e fa was what ti ayi wa mo am ya sa no ho yaw pa sa sen afa wasi no wa boka wie no wa kwa to wo ba ring na wo no wa fa chire san kwa ne mpra da ho ko chitia na umegura no mas na ko wa we eja kofi ni openi da bo kan se be ma no obi ne kotia ne na so na so ka se de obi e ka se ko concern obi akwakodi ofa se ye no kra se ko concern obi akwakodi a be ma na evidence we hefa ana onipa no be bo na ma ne o de evidence kan o ka che ne se ababa wa mitwa ni video ana mitwa ni phone eni ofa one wakoto wedding ring wato gown no ansa na Sunday mo asofo na ebeba ni nyina obey small parcel bi ama o ma eba bejaw aduane a wo ye no memene da no enye ma wacheche ne memene da kwasi ada o ma na egu Sunday mo ho twen o ma na e twen reception afa wa hwe e ka ka ni nyina ene John Wesley Ando wasu agura ni ma se wagu oba wotimi etime fo mo nya so afa atam na fa ye ka ne sa enye bokosa afa Margaret Akoto was Susale. A day like this. Hey, wedding day, Papa. The brand or revenge be uncle. And them never baby coffin. I mean, try to I'm a brand. I can't say, dear Chirani. Sam. Now, some no young female, na young fire ni and chim our and some for from. Now, when so opening